بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tigande su ko humanten nan xawa. O wa neman do kisiye muruna maxa, a na gabondi o annabi ɲimmen kamma fare Muhammad, a di dunkonu, a di sahabanu, a do sere su ga tokki do faren killen ŋa ti golli siri ɲangen ŋa. O wa muruna Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, Alla ga no wule lingintaxu duna do alqiyama. O maremu kuɲinden do doronden ŋa katti be su ko humanten ŋa mantaxu dingiran ŋa. Sere su ga ke daxa kamma, Darul Qur'an wal Hadith, junqone mun daxa, daxa ke xannanan su ko humante, tirinkandanan su ko humante, xaramoxonu su ko humante, o daxa su su ko humanten kuni. O wa murunu Alla maxa, Alla ga na be su tugati i duroxoten ŋa. O kuɲindi xererenten ŋa katti daxan xirisi xoren ŋa a Cheikh Muhammad Al Hassan, a do xiribandaxan su su ko humante xirisun su, o wa be su ko humanten kuɲini, o na taxa do golle a ga yimme dangani. O wa tuwano su ko humanten kuɲini, na tuwano sen xerexere ti kuɲinden ŋa a Cheikh Ahmad Tidiane, o hama ita ni kara, o wa kuɲini, a ga na ya ga saga, a ga ma saga, o wa do karanku su ko humanten kuɲini, o wa tuwano su su ko humanten kuɲini, o wa murunu Alla maxa, a ga golle be ɲaana na silamin ku xidima, na tuwaxun sanqi, Alla ga na ro a ga mijanu sirendi, golli sirendi, ya Rabbi. O wa murunu Alla maxa, o digamu ku, Alla ga na ɲa digan xalasinton ŋa, Alla yimme jati ndangani. O ga nta ho muruna noxoni ma ga nta Alla yimme duŋe. O wa murunu Alla maxa, digamu ku, Alla ga ni ɲa ke daxa kun su ko humanten ndangani arjanna kite sabun ŋa. Gollu ku Alla ga ni ɲo dangani golle daganton ŋa. O wa murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no jidi tuwaxun po mun nahanten ŋa, tuwaxun po barkante, tuwaxun po noronte ke mbe go na hana duna wal qiyama. O wa murunu Alla maxa, Alla ga na o gemdi sowabay. O maremu, ku inda ŋa dangi, o da me ɲi o masalan dingiran ŋa, ke ɲa ga no ga fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siran kamma. O ɲo ga sigi desu hamanten ŋa, Uhudu gajaŋen xibare ɲa di. O do Uhudu gajaŋen ŋa hinna me, i na ɲa taxura ɲerundi ŋa, Annabi ga ma torombe a sehe moxon noxoni. Ken di, o ɲo ga sigi noxu be mbe, ken ni fare sallallahu alayhi wa sallam, a di kapalle mo ŋa wi saqa, i ga Uhudi daga killen di, ille ŋa kare, i da killen ŋutu, munafiqunu faren jamba, sallallahu alayhi wa sallam, i boxe baka faren ŋa, ken da ɲi faren ŋa xo waxati ɲi xonno ŋa keta, i da faren jamba waxati xoten ŋa. O da i jambe moxo ketu, o sehe ken kamma, wa jambe ke ga soro kide ga ɲa mulla na hike sirondi, i na maxa faren jamba, i na maxa faren ɲagundi xo Abdullah bin Haram, a ga duroxote be ɲa. O da ken kati ke ŋa, a duroxoten kempe, maxa telle kontiya debe laxen ŋa, a ga digamu menu kida ŋa ni ken di, o nta ga sagene kun ŋa xadi. O da ken kiɲe xa fare sallallahu alayhi wa sallam, biranbe, munafiqun ga da jamba, a do sahabanun kutun ga biri moxo be mbe, a ga da muri maxa nanti xorna kille tana muru, o da ga kiɲe gajan dingira ŋa na toxo ma dangi ti kafiru ku menu. Sere wo kite jamande ken tinkira waddi killi depe kita, o da ken kite ke nkiɲe ke ŋa, mi ga telle dangi ti munafiqi, inna gumponga. Yo, i do ke munafiqi ga ɲa moxo be mbe, ma sahaba ga ɲa mulla na kari, bara diga mburen ko anda fare ndangani sallallahu alayhi wa sallam, ke su ko manten dangi, o nta sayino kun ŋa xadi. O da ko desu hamanten de xadi, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga kiɲe Uhudu, a ken daga yanqati ma giden ntatteni. A daga ro ma gide, bote daga gidun pillo me na gane, faren daga illi kunyan xani no ɲa na, no ɲa ɲa daga ŋa gajaŋa no ndangani. O da ko ga nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, ken noxu daga yanqano ŋa, noxu bane an toxo keta, bari fare a halla koyinte ŋa gide ŋa, a jonkoyinte ŋa Madina yi, a da kafiru ŋari do Madina naxa. Iyo, ken bire ŋa noxu bane an toxo, gajaŋa no lagari junta ŋari kamma cinu ŋa, ken ni nogen kara ɲa yi, o ti fare na tankarage go bagandi, tammise dano nanti kun nan daga sigi no ŋa, i na maxa yanqa few, ma i lahi doxa ni ke me, i digan xannen galle. Kun xirisen ni koyi, soro kun ɲi soro mani me, o da ken ko nan xaso, o nta sagene ke ŋa. O ɲo ga sigi noxo be ken ni a fare sallallahu alaihi wasallam, a da gajaŋe ŋa, a da gajaŋano ŋa, a da be su taxu dingiran kina ŋa, a da classe, be su gan xa place be a da ken kina ŋa. O da ko nanti, a da ken kara ŋa, gajaŋano ŋa, a di taxandi. A da nta ɲaana fo ke xirisin nan bugu karo su ko humanten ŋa. Ken biren ŋa ten kara, o ta da ken xirisaxun kini Al-Munzir bun Amru. A ke ɲa ni gajaŋan su ga ti ten kara ŋa, a da kun xirisaxun kini ke ŋa. Ken biren ŋa gajaŋanu kun nogen kara, a da kun xirisaxun kini Az-Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam, wala o da ko nanti noge ke kara ɲa, haratu no ti no ɲa. Haratu ŋa bakati noxo me kini nogen kara ɲa, bari bote na ti no ɲa ga ma texe. I ken di a da sere ta ka hakin ŋa xirisaxun di, ken ɲa Miqdad ibn al-Aswad. A ta ken na Zubairi dema nogen karan tubaren. O tu me ga ɲi gajaŋanu ɲi me kane. Kane banŋe, a da soro xoro sagara gajaŋana xoro soro sago sago ku benu, a banu banu men su do kame ɲi go ɲan telleti me, gajaŋen di sago yen di, ken biren ŋa, a da kun sin so don na to sagara na kun ŋara kane. Fare sallallahu alaihi wasallam, o ti ke waxati su, gajaŋe ke biren ŋa, ay me wa kureyen kamma, a wa daga na lini do me na xane, an ke nan tolongo, an ke na lo kane honne, an ke nan bugu honne, a kamana soron tolongondi, sallallahu alaihi wasallam, guma ŋa maxa, waxatu maxa, kun kulla ga ni hayi, an ke na, an tigira ke masoro honne, daga kane honne, bugu halle honne, na soron tolongondi, sallallahu alaihi wasallam, a da ke golle dabari, ken no koy. Ken biren ŋa o ti fare, sallallahu alaihi wasallam, a ri kiɲe keta, gajaŋe ke drapeau na kena, n xawa nan kini koy. O sigi yere ay. O wa murunu Alla ma ko men wa ko ni Alla ga n toxo haqilun di. O wa ko men wa ko ni Alla ga ni ya sawaba, i na ya sawaba, an ni barajin xoro ni kira ku su ko man tan ngani. Arno kisi baka xataw ŋa digamu kun woni xataw men da kite arna ke ɲampa. Allahumma amin. O mare mu fare sallallahu alaihi wasallam, a ri sigi keta drapeau nan xawa nan kini koyi. Le drapeau ŋutu keta, me kona drapeau ŋutu gajaŋe ke noxondi. Fare sallallahu alaihi wasallam a da tirinde ɲa. A ti yala, ko n da kafirinu ku drapeau ŋutu. Ken ni, silaminu na to kan ko no drapeau kini koyi. Ken ni fare na tirinde ɲa nanti, من يحمل لواء المشركين. Kafirinu di drapeau kini koyi no ŋa. Bari gajaŋe ŋa, a siginte na drapeau ɲa kamma. Drapeau gumen ŋa na to kallasu, i nda drapeau gumen daga su gana ko i nda gajaŋe bona ga maxa. Yo ken di, fare na ken noxun tirinde ɲa hananna. I di drapeau kini koyi. I ti fare na ŋa ni Banu Abdiddar. Banu Abdiddari, i kun ka dun ko ɲa nda drapeau ŋutu. Ke kage hay kundu Banu Abdiddar, i kun kisima xase ɲa ni Qusay bun Kilabi. Gili ke ŋaxati, Arabu gajan xibare, drapeau xibare ni kuɲa maxa. Kuɲa drapeau siti nan toxo na gajaŋe ɲa. I na drapeau ŋa sana. Ke kota ga i da drapeau sagi ye nanti ke mbaranga, a da drapeau laga. Ke ɲa faren ti sallallahu alaihi wasallam, نحن أحق بالوفاء منهم. O ku an xawa na lahidun timmandi dinanta kafirinu ŋa. O taxu xanne ɲa ni. Debun taxu xanne, a ku ɲa place ni ke. A ku ɲa honi ke. Kafirinu na katina ken sigindi do me na xane. O habanu ga lada ku men taxundi do me na xane. O kismu ga lada ku men ɲa i ga me droit kamma. I ku na katina ken sigindi. O ku an xawa nan katina lahidun timmandi nan ko ti ku ŋa. Ken ŋa faren ti sallallahu alaihi wasallam, أين مصعب بن عمير؟ Mus'ab bin Umair na minna? A ti, ها أنا ذا, n ke hayke. Ɲa hayke fare sallallahu alaihi wasallam. Ken ŋa faren ta ŋa ni an ke na drapeau ŋutu. Mus'ab da drapeau ŋutu sallallahu alaihi wasallam. A ri sigi faren jondo me na xane. Alla ga nuya baka Mus'ab maxa. Ken biren ŋa faren drapeau kini koyi ke kota yi. A da drapeau kini Mus'ab bin Umair. O maremu. Ke gajaŋe da n ke faren ga da gajaŋe ke a ga da a taxundi moxo be. A ga da gajaŋe ke, a ga killu menu wutu gajaŋe ke xibaren di. A ga da classe ma be dabari. A ga da gajaŋe ku place moxo be. Awa tuyini ke gajaŋe noxon di. Fare sallallahu alaihi wasallam, hidun toxo be ga ni fare maxa, kiso ne maxa nga kama gajaŋe xibaren. Fare na gajaŋe ke taxundi moxo di, an ga na kini gajaŋe na xoro, xoro ŋa na tina gajaŋe ke classe ke moxo, an ta ke classe ne ke moxo di. Hinu wa gajaŋe ke noxon di, a da hi classe ma noxon di. Gajaŋan xoron tawun na haya, kan moxo ni faren ŋa katina ke haqarla kita, gajaŋe kelen ke moxo du kun. An ga na gajaŋen xara ŋa na xara, yonka, hero wa ke gajaŋen noxondi, ke classement noxondi, Alla nta kiɲa ke hero. Ken ɲi woni, a ga daga dingira ke be wutu Uhudu, a kinga da ga yanqa ti kara ke me gide ke tatenga. Sere be ga ma hamu, an ti ɲa mani xa a ga daga yanqa gide ke tatenga. Fare sallallahu alaihi wasallam, a daga yanqa gide ŋure, nan daga yanqa gide ke tatenga maniya, a haxa di halli a xoto ni ti kenga. A haqilen tawo. Sere su nta xa bakka ti halle tari yanqa, gajaŋe ke no na buti halle. Bari gidi xoru ko ɲunu ŋa no ŋa. Alla nta se tayi yo saka tan na yanqa. Ken na ko nanti haqila ta xan kita halle ken karanke, haqila ta xan kita ken. A ga to no be mbe. Nanti juntallina lawalini, juntallina lawana ŋaro kamma, kini nogen karani. Bote ŋa no. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ra tankarage ɲugon sagara nanti kuna na sigi ti ken bote no ŋa. Kuna sigi ken gidi lemme kamma no ŋa. Geli, sigumen da ti wa yanqana. Geli ta maxin da ti warini. Gajaŋano ga da ti warini habandi. Aywa, a ga tammu ŋa ga maxa, a ga na tammen kammen texendi kamma. A ga na tammen guji kamma. A ga ni sagandi. Singa wurunu yonka, a ta sagu tammen ŋa. Ta maxin ke, moyen ta ke maxa, nanti ke la tammen gemunden. Ken a kuna si kamundi. An da ŋari. A ga ra soku, a ga ri classe moxo ɲaxen ŋa. Har sada maniya. A ke ɲa me taxu dingira ke. Gajaŋanu, o silaminu ŋa noxu kebe. No ɲini kammu ŋa. Kafirinu ŋa noxu kebe. No ɲini wuri dunŋa. Mani sigi faren ŋa ma dunŋe katte wuri dike. Faren daga gide ke katte kammundi. A daga no ɲa raga. A da haqila ta xan kita. An da gajalle mangane ɲimme. Na so kafirinu xa hulanda samanu ku gide. Yo, i kun ŋonu konto ke mpera kita. I kun ɲa wuri ɲodu. Faren ŋa tanni a danga ma tawuru ŋa ra so kammundi. An da gajalle mangane. An ga kammundi. An da garanti kita hinu hilidi. Geli, gajaŋe ŋa na bono. Faren di sahabanun maxa. I kun pay taxu dingira ke be mbe. Sasa ke, a xote nanti a ga wurunu sigini a taxarno kura ga noxu siti. Ken ken digamen tabi. Ken noxune, ken garanti. Geli gajaŋe ŋa na bono. Kafirinu maxa. O ya ɲanqani kamma keta. O ya ɲanqani kamma. I kun pay senge ndo hoy ɲeri xaranta wurunu maxa. O ni raga, o ni siti. An da ŋari. Ken ni ken karanŋa. Kumbe me xa gani, a ga sigi ni jonkoy Madina. Ko gani wuriyen karanŋa keta, silaminun taxa simmina kinŋa xadi. Bari an wuruna an tele timminay. An tele Madina ba, kafir ŋa no Madina nara. An tele andu kiniya, an tele andu kiniya. Ken ga nani, butten taxu hibane a kamma keta, na gedenŋe ɲana mingan kara. Hinu hi jikki jaren taxa no xadi. Wuriye digamin taxa di. O kudo xoronta an sembendi gidenŋa no jonkoy Madina. O na gedenŋe ɲana moga lo Madina noxondi. Wuriyen ke, ken taxa sere maxa xadi. Wuriyen ke, ken digamin ɲimi. Ken da an da ŋari ba. A haga da mani ya geno kunne, na wuriyen ŋa, na ken bu, silamin so zuku manten son le menya bane kita. Gedenŋe ken ɲa hedi gedenŋe ken ɲa ɲana kita na kin xempenŋa. O gedenŋa, a ga ɲana ke ba ɲana ken ɲa yi. Yonka, wuriye ken digamen taxa no. Na to kafirun pay place ke be mbe, boten gabe ɲa kun maxa. A ga kuɲi i kunŋa, i haqila ta wonte nan soro la baka halle, haqilen caw cawunte ɲen. Soro la baka halle na li garanti ndam. Wura ka ime gabe ɲa ni maxa, a na kutu tan ira wurnu. Wa ken pa xarla ken ta islaminu maxa xadi. Ken ɲa sigi, fare sallallahu alaihi wasallam. A ga da gajaŋe ke place moxo be, faren ga da ŋari nanti gajaŋanu ku haqqen na loxa. Gajaŋanu haqqen na loxa. An ga na kafirun pay wujunu sikki do ho sere. Silaminu wujune sere. Kamo sikki kun murti baka kun xay xadi. Kun xa daga na kutun do kamo ɲeri. Kamo ɲeri wujunu sikki hay katindi me. Gajaŋe ke mantenŋa ku maxa. Faren da ken noxunnen xa hayi, ken xa tegene kan moxo. Sere sago minu wa jamandi, gajaŋana xoro xoro minu wa jamandi, ko mbenu, a sere banu banu men siginten ŋa ko soro tammi kame sere gajaŋen karanŋa. A da kuɲa ritini, kuɲa place kane. Mubaraza ŋa na ɲana kuɲa ha joppana, kuɲa ha digindini kafirun ŋa kati kutunganini, a da kuɲa wara kane. Ewa keni, Faren ga da gajaŋe ke place moxo be, sallallahu. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da gajaŋe ke place ke moxo wa di. Ke a ɲi hay gajaŋe pay tile ke moxo wa di, ay me wa jaman do me naxane, a wa kamani killin koy. Ke ɲa sibitin suxuba. Xasanne, o nan ti, mina xaso, ke ɲa Shawwal, mina xaso ɲeru, fare li Madina a sina sikkandi. Mina xaso ɲeru, fare li Madina a sina sikkandi, sibitin suxuba, fare na gajaŋano classe ke moxo da, gajaŋano ŋa, a di killen koyiya, i ga n xo na gajaŋe ɲa moxo be, ay me wi do me naxani. Yo xa fare sallallahu alayhi wa sallam, a wa hinna birandi. A da kabande ɲa, nanti na maxa gajaŋen joppa fewu, mi ga nti na joppa. I na maxa gajaŋen joppa fewu, mi ga nti na gajaŋen joppa. Ay me wa kuleyen kamma. A wa kamana gajaŋen su ko humante ɲa, n jaate laga. Gajaŋen xo na ɲa moxo be, ay mana kamana gajaŋen su ko humante, a su ko humante to na i me maxa. A ti gajaŋen na maxa joppe fewu, ni me ga na killen killen ti xa gajaŋen joppa biranbe. Ken noxon di, mexen doroku menu hille ga faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da kun ŋa a di bugu me di, ni ro me kamma. A ro jamandi, a wa kamana sihedu sahabanun batten ŋa, gajaŋanun batten ŋa. A wa kamana butten kiniya. A wa kamana i tallan sa woni gajaŋe ke. A wa kamana kidaŋani, i nan sabari gajaŋen noxon di. I ni dunu xoten dabari, o hay gajaŋen joppana. O ga na gajaŋen joppa, sabari ɲa mundunten ni. Dunu xote ɲa mundunten ni. An na gajaŋe ɲa tan semben ŋa. An na gajaŋe ɲa na toxo an ga an paxulen ŋa Alla kamma. Fare sallallahu alayhi wa sallam, i gu siraxu, i gu xoraxu gajaŋen di, a ga kamana silamin simmandi ken ŋa. A ga wa Alla killen kamma. A ga wa gajaŋa Alla daŋani. Na ɲa i gu siren ŋa, na ɲa i gu sagen ŋa, na ɲa sere ke be be, Alla ga difa wo ɲaana, Alla ga Alla diina ke, Alla ga ɲontonde ɲaana bagay, kafirun na maxa sanga ti Alla diina ŋa nan toxo yonki ŋa ken paten. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a toxo butten kinniya, a toxo butten kinniya, a toxo i tallan sago ni gajaŋe ke xibaren kamma. Diga me ga kiyen noxu yogo fare sallallahu alayhi wa sallam, ay me di ka han fosi. A di ka han fosi baka ŋanandi. A da raga. A di ka palle mun kiri. A ti, "من يأخذ هذا السيف بحقه؟" Ni me ka han pege. Kona ga di humme me ga mulla i na ke ka haraga. Ti ka ha ke haqqen ŋa. Kona ke ka ha haqqen sigindi na dangani. An na raga, an na gajatay. Kolla na ka, fare ni me ka hanya bosi baka ŋanandi ke noxu ne, nan sigi tay jamando me naxani. Kolla na raga nan daga gajaŋantay. Ka han pege. Kolla na raga na, Alla ga haqqen timmandini a dangani. He, mara mu gajaŋen kuleyen pege. Ken noxu ne ŋa soron dire. Soro ɲogon dire kati faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a kini n ke. Wallahi, na gajatay na haqqen sigindi a dangani. Na gajatay na haqqen ka humanten timmanten kine. Kun soro di, siri sabu ɲambu kati faren ŋa ke kotay. Faren ka ha, a raga nan gajatay. An ga tanta wuruno ke na faren ka an ken toxon kiten do. Soro sabu ɲambu ke kotay. Be su ko mantenga dira ŋa, a kini n ke, a kini n ke. Kun soro, ay me ka dun ko ɲeri ko Ali ibn Abi Talib. A do Zubair ibn al-Awwam. A do Umar ibn Khattab. Kun su ko manten soro menu ga dire ke kota, i ga ɲa molla faren na ka han kini, ga kini n ke, ya kini n ke. Ya faren na kini koy. Sere go en jaman ni ken toxo ɲani Abu Dujanata Simak bun Kharasha. Abu Dujanata Simak bun Kharasha. Ke yugo, ke ti fare, a godo gilli, a ti fare a kini n ke. A ti fare, nan tiri hananna, an ti ka ha ke haqqe. A haqqe ni maniya, mani haqqe na ka ha ke, an ga ti o na ka ha ke haqqen kine. Ka ha ke haqqe ni kananga. Faren sallallahu alayhi wa sallam, sere be na ka ha ke raga. An na ɲa na, أن تضرب به وجوه العدو. An na kafirin ɲaxalla kun katutay. An na kafirin katutay ni katay moxo siri. Wa an na karnde ɲa tay, ma ka ha ke ga n daga gusi. Wa an na ma islami katay. Abu Dujanata ti, أنا آخذ بحقه يا رسول الله. Fara kini ke. Ŋa sikki tey, ŋa a haqqen timmanten kinne. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da ka hankini Abu Dujanata yi. Abu Dujana ke ga ni sere ya yi, i gu sage ya ni, gajaŋana xoore ya ni. A ga na ro gajaŋen di, a janka maxa wacca. Idan xasa dumbe woni ke Abu Dujanata maxa. An ta sitini waxati su yi. Gajaŋe ŋa na dumbu, a ga na ke ɲiran xase bagandi, na siti duyi. Idan xasa dumbe ɲen. Ke ŋura nanti, sasa ke, a buten paxa bo gajaŋen di, a gajaŋa magan kara. Bira me fare ŋa da, ka hankini Abu Dujanata yi tani a da iran xasen bagandi. A da siti duyi. Ken noxun ŋa soron su komanten da nanti sasa yanke, gili gajaŋe kani. A da ke siti duyi ke, xa tawa ga na hayi, a ga gajaŋe bi tabar. Fare, Abu Dujanata a da ken siti duyi. Ken palle a da faren ka hake wutu sallallahu alayhi wa sallam. Ken na a da iran xase ke siti in kollanga. A ro kafirin do silamin safando me naxani. A wa terene ti jankama, a wa cen terenden ŋa. Dundiraxun terende. Ka hake wa maxa. A wa janka maxa wacca. Ken noxun ŋa faren da hay sallallahu alayhi wa sallam faren ti, إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل هذا الموطن. Ke kamana ke terende be moxo be dabari. Dundiraxun terende. Na du tu nan ku mutu ko munga na du janka maxa waccen terende. Ken terende moxo ya Alla na ke terende moxo xonno. Ke terende moxo ndali Alla rangani. Maganta ke noxu mene kunu. Maganta ke noxu mene. Nan sigi, nan sembe kafirunu ŋa. Ni jelli bagana katanga kinya hananna. Na du janka maxa wacca i yaxun ŋure. Faren ti a ga nta ke noxu ke, ke alli ŋa da na ke noxu ni. Ke Alla na bo ku noxu ni, an ta xawana ke terende moxo dabari. Yo xa gede mbira kundu, kafirun na semben tu andi, a sirin ke noxu ni. Ibn Hisham ti, sere gabe di ke, masala ŋon nanti Zubair ibn al-Awwam. Keni, ke Zubair ibn al-Awwami, o de musi hene a hoyen kamma, keni faren bayre menen. Faren bayre menen ki. Faren paba, a do ke Zubairi ma, i su na haba bane. Faren paba ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Zubairi ma toxon ni Safiyata ibn Abdul Muttalib. A bayre meni mi a hayke. Ke Zubairi, sere be menu ga giri kati Alla faren tana ka hankiniya. Faren ŋa ma duŋe ka hankiniya. I yogo a ɲi ke. Zubairi ti, i ke da ho kiti yonkindi. Hi, i yonki ke di toro, a di i yonki ŋa, bira mbe ke ga ti faren ni ka hankini, a ga bari ka hankini, na kini Abu Dujana tay. A ti ko na ka halagana, i ti ke. A bara kinni ke, a ga kini Abu Dujana tay. Kinda ko, a da hondi ti yonkindi quoi. Kimma gemiya. I ke ti, i ke ni Safiyatu meɲe. I ke ni kolosi ganke ɲi. I ke ni an bayre meɲe. A da ka han nkumi ke a na kin sere tane. Yonka i letri me, i dula ŋani, i ti noxondi. Ndi gunna wala ke tagi. A ga da kine i ti sabe na ken xatu. Ke ŋa ɲa, a ti, قمت إليه فسألته إياه. I ga ri kata Alla fa, i ga tirindi, a ma kiniya. Yonka i da kati go ke. I da kata yi, i ti fare la ka hankiran kiniya ti yo. I ti yonkini na kuna ti Alla yi. N xa na korosi ne ɲa de, a ga ni hummi me dabar ti faren ka hake. Na ken xa ŋari. Faren ga saga ya na ka hangutu na kinai. A ga golle be ɲa ti ka hake na ken ŋari. Zubairi ti, فاتبعته. I ke toki do Abu Dujana ta batten ŋa. I toxo korosini gajaŋe noxondi, i toxo korosini. Gila ra ka hangutu tanni, a da ran xasa dumbe mbagandi, a da ken siti n kollan ŋa hananna. Lansargankon ti, a Abu Dujana ta yi a bugu. Lansarganko menu ga tu, i go kitu. I ti sata yenke, a di ran xasen bagandi. Sata yenke, a moxon suro kallen dangani. A na karinde ɲaana sasa ken ke a moxon siro. A ga ri ran xase ke ken siti n kolla ŋa ke, xa tawa xa na hayi. A ti Lansarun ku ɲi toxo ke a konna dangani. Bari ku ŋa tu. A ti ke kamane wo ke korosi. Abu Dujana ta ɲi, faren ka ha ŋa maxa. A do kafiri su ma katundi me, ma ga da an ŋirendi. A do kafiri su ma ti tas, ma ga da n dopandi. Ken da ɲi, Zubairu ha konni. A ti ken da ɲi kafiri xote, xote, xote wano ŋa. Ken ŋa, i yaxe ŋa ken ŋa kane. Ken digini islami nu ŋa moxo siri. Ken ŋa na sere me ŋa islami, an da mule nan kari. A na lipana. Kafiri xote ya ni. Ken ŋa noxoni. A ga siri jiginte ŋa, a na kuten timandini ya. A ti yaxe ŋa yi, a ken ga ti karabe. A do Abu Dujana daga ti karabe. Wa kamanan tinto me honne, wa kamanan tinto me honne. Zubair bin Awam ti, i ke da Alla ɲaga. Ken kafiri do Abu Dujana ti i nan katundi me, i na ŋari a ga ɲaana moxo bembe. I da Alla ɲaga ken ɲi. Abu Dujana ken ŋa kama soron sampata. Yo gira nani, ken sere sampani noxoni, ke kafiri xote a ga humbi ɲa ken xona ken xangari. A tani ko fani, فالتقيا. I xusanta di gemu me, i xusanta gemu. Gedeŋe noxondi, i xusanta korosi me. Aha, Zubair ti ga hayini. Ken noxunne ŋa, i ra ka hanu ŋutu, ka hanu da me sori. Kafiri ke ga ni ka hanya na Abu Dujana sampa. Ka ga ra ka hanu, ka ga ra sampa noxu me kati ka hanga legi nayi. Mexe be mbi ga kite ni ga ka hange mundini tay. I ga tana turus. Ken ni mexe le hette ayi. A ga xo laha moxo, mexe laha moxo. A wa gedeŋa nan kite ni ka hanga kiti banandi. I ga ti wa ka hanya nan sampa, an na ke ɲa na ka hange mundi. Kafiri ŋa di ka hangu ta ga ti wa sampa noxu be mbe. Abu Dujana ta a ken juwa dangani. A kat ni mexe laha ke ro, a ka hake wori na sagandi. Ka ha maxa yanqa Abu Dujana ta kamma. Ken noxunne ŋa, Abu Dujana ta a di ka hakira ga sembe ŋa. A da ɲa na kafiri ke sampa tabani. Zubairu ke a ga ra sampa. I me a yaxen na yi, bira me a ga ra sampa. Kafiri ke daga ɲa ga doppe do, a daga doppe do runga. A da kari. Katundi tabane ti ka hanga. Sembe be ga ɲa di. Gili kafiri ke ka hanga da futa, a ga ma katinan kiɲa, a ga da raga ti sembe ŋa. A ga da ɲa na kafiri ke sampa, tabani a. Abu Dujana ta yi, a di gajaŋa mi harsa. Ken noxondi, a toronŋa sere go sehe xannen di. Ke ga kamana soron jakki, a wa kamana soron butten bagandi kati gajaŋen ŋa. Kafirun ku karanŋa. A di yonkin soxo ken kamma. Kebe mbe, an ga imben karni sere go wa Isa sillo na yekki halle. Ken ŋa kalla. Ken daga hera ya Isa gumi ga an na ken ɲa raga, an na ken ɲa sigindi. Toronŋa ken me ma ken sigindi. Imbe ga ma to gijene. Ken be kamana kafirun ku butten ta nan bagandi hasa gajaŋen ŋa. Ra ken ɲa muru. A daga ni, sere ya ni, a wa taxunu halle, an ta kamanne ŋa la. Abu Dujana ta ti, i da ɲogo ɲogo, a da Zubairu ti, a da ɲogo ɲogo maxa tile kiɲe, a di ka hanŋutu noxu yembe. A ga ka hanŋutu kamo, a ga ti ŋo yanqande ni kan sagani. Gajaŋe ŋa ɲi da tirni. I ti gajaŋe noxondi faren ka hake ɲa maxa, a ɲi kamana kasu ɲa xa noxu bane ke o da ŋari. An da ka hake o tu, ti sembe ŋa, yo xa an da sagandi an maxa yanqandi. A ti ŋa da wutu noxo ke be mbe. N toro ɲi sehe xanne ŋa di. Me ŋa kiɲana ŋa da ka hanŋutu kanmu ŋa. A kamannen xaruwa. Walwala. A kamannen xaruwa. A ga xaru ta ŋa da ha inda yaxare ɲi. Janka Hindu bintu Utbata ni. A ɲi kamana, ken kota, ken kamana, kafirun ŋa ni tallan sabu ni gajaŋe ɲi, ni butten bagandi. Nan to ko a ni yaxarun ŋa, o ko a ni yaxarin surun ŋa, o ko a ni kati do kati lemmen ŋa, o ko a ni yaxarin timmanton ŋa, i gu xoro ɲa, nanti o ku yaxaru, o ku ni i gu xoro ɲa dangani. Sere mbe na katina gajaŋe ɲa lenki kota ke. Nan sigi na gajaŋe ɲa. Ken ŋa na ɲa. O nan ge malle maxu, kanŋen texen kamma, sere mbe ga na wuru, an ga nan palle a koyi, o no halle koyi ŋa, o nta sagene katta ŋa, o no halle koyi na ŋa, konna gon palle koyi, a toxo konni, na kafirinu ku batte magandi, nan to ku yaxaru, o ku heti xaxante yaxaru, O ku ti sere be ga wuruni yaxaru yi, a toxo koni na kafirun butten bagandi. Abu Dujana ta ti, a ga kun digamu konni, i ke toxo ken diga ga tini wa, sika ka hallo, sika da hayre yaxari ɲani. A ni tini, نحن بنات طارق، نمشي على النمارق، إن تقبلوا نعانق، وإن تدبروا نفارق. A ni ku baytuna koni telle, ni du jaki na yaxaru, na Arabu yaxarun jaki. Na ku nanti sere me na ki jonko gadanŋe ŋa. O ku wa na bizun kinni ke ŋa. O ku wa na, o ku ɲaana ke ɲa dangani yaxare. Sere be ga na yanta gajaŋa. Sere be ga na kaxante ŋa. An na tu nan to kunu halle ko ina ŋa, an ken taw kito ku yaxaru di. Ku digamu, a ga ku konni Abu Dujana ta di, i ga ra ka hake wutu. I ga simme nanti faren ka ha ɲani ke maxa. I da faren ka han sino ni yaxaren kallen dangani. I da ŋari, faren ka hake nan xora nan tina ke al kartai. Yo, i da faren ka hake a doro. Ke yan sigira ke toxono ŋa. Abu Dujana ke kota ya ra faren ka hake raga sallallahu alaihi wasallam na gajaŋe ɲa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga soro n classe ke moxo du kundu, a da ka hanŋutu na kini koyi, a da ka hanŋutu na kini Abu Dujana ta yi, wa Abu Dujana ta ga dusu sede, a da faren ka hallaga, o warna ŋa gajaŋe noxo, no na ro gajaŋe noxo ni birambe. Ken ɲi islaminu ŋa ni gajaŋe no classe moxo bembe. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ma killen kin hanna tina gajaŋe joppa, ay mo hinna na ganindi. A ma killen kin hanna. Korona tirin ga wagani killen kin waxati be. O do ken naxa. Kafirun xa da i xallen classe kammo. Kafirun xa, i ni gajaŋano ŋa, faren ga da i xallen classe moxo be. I xa di xallen classe ya de. O ti ke kota yi kilisi xore yi koyi, Abu Sufyana ibn Sakhr. A ke ɲi me daga du wara ma gajaŋano naxanen di. Ken palle, na gajaŋano ŋa, na i hayi gan ko taxandini moxo bembe. I daga hisini faren ŋa moxo bembe gajaŋe ke noxon di. A xa di xallen ŋa, a di xallen place. Ken di, o hay faren ŋa ma dungen kin hananna. Abu Sufyana ga di xallen place moxo bembe, o na lenki xallen sigindi ken kamma. Alla ga dugate xumbane. O na giri giri. O na kafirun xa taxandi moxontu. Ko na tendi, ko na nogen, ko na xirisen ŋa, ko na sigumun kamma, ko na tamugumun kamma. Fare na killen kinni kamma wala ta gajaŋe joppa. Kinni xumbane wala lafen ŋa. Arna xumbane xallen ko yi. Wa mun Allah subhanahu wa ta'ala ko min wa ko na Alla ga ni sawabay. I ga na sawabay ni barajon xoro ni kira ku su commenter ndangani. Xato be na kira no na ken ɲampan kira ku su commenter ndangani. Wa murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no o wala lingin ta ko dol qiyama. Alla ga no ɲa soro ku min wa faren tuna, faren xanu, nan to kida batte ken xanu ga di kin aljanna. Ya Rabbi, arno ka hu faren jama alqiyama ko tana. Faren sahaba ga dul ko te ke me dina ke no Alla ga no ɲi i xannano ŋa. Alla ga no ɲi xannano ŋa, no ɲi tokkana ŋa. O de ga telle me ɲi aljanna, jannat fi do sun no arna kin ngira ku su commenter ndangani. Wa murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no haminu su commenter jara. Alla ga no haminu su commenter jara. Ya Rabbi, Alla ga no haminu su commenter jara. Sere be hamin ngani wati, wati yayi, wati ga sere be Alla ga na sa siri ɲa kama ndangani. Tambe ga sere be Alla ga no ɲa ndangani. Walla ɲa ga sere su hami be ga Alla ga na bisu commenter pa min jara. Walla ga xallen sigindi gede na amuru Alla maxa Alla ga no tana ko na barko waxati nundi. O daga timanen do moxo be. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daga a yin do min zirturi.